the Haf, ffantastig, diolch, nhw'n brysur, a wedi cael amseroedd yn ei ddim byd hefyd, so oedd neis. Athyn ni mewn sbi, athyn ni cofio'r bach, Gyrraedd di maen, cofio beth? Nath y daith bar ar wsos, athyn ni ddechrau'n Gynarfon, oedd hi'n sell-out fan'na. Ac oedden ni'n mynd llefydd ar Pwllheli, oedden ni Gwyl Cynnig Mawr, oedden ni'n mwynhau hwnna, Llanidloes. O'r i clwb Ifor neithwr, sy'n fi wedi blin os yma bach heddi, a fan hyn yn Gwyl Gwydyr. Dwi'n credu bod nhw'n rhywbeth arall. Da ni wedi bod yn brysur iawn do, da ni bod yn gigio bron i bob weekend, gafon ni wsos o gap i fi studio hefyd, so mae wedi bod yn gymysgedd bach la. Ni yw ysgol Sul. Gawn ni ffurfio, wel ni ddim wedi bod yn bodoli ers dros y haf i wedi gwir, cwbl o fisioedd felly. Ni wedi ennill brwydr y band a hyd yn hyn, a pethau'n eitha da, dwi'n ni'n meddwl. Ni wedi cael mae diddordeb yna fi ni, wedi cwbl o dda. Ond parhau gigio ni gobeithio. Ond ie, yn y long run gobeithio record rhywbeth. A roi mas neu bobl cael copi caled o cynnwch ni. Cael mae brofiad ar llwyfan. Yn demos o SoundCloud. Oedd y Gwyl Gwydyr neithiwr yn hygol, gafon ni ddipyn i weld ni, ond mae siwr na Maes B yn yr highlights. Maes B? Ie. Maes B nes. Ie, nes i joio yna, ie. Ai, gorfod ar llawer o be. Ie, gorfod y llwyr. Sut oedd Gwyl Gwydyr allan? Oedd yn briliant, mae'r gwyl Gymraeg gorau sy'n mynd, ie. Yn ôl steddfod, ie, mae steddfod kind of big deal, ie. Y broblem y steddfod ydy gennych chi ormod o... Mae'n rhaid plant ifanc. Mae'n ei oed ni. Mae'n well i cael mynd i'r roedd yma, lle ti'n cael elecsio a gymysgu o bobl bach un. Da ni wedi ryddhau EP efo Ica Jane o'r enw Colli Cwsg, so da ni wedi... Mae bob dim barod jyst angen i'r promos o wedyn. Ni'n rhyddhau double A-side single, so ni newydd gael y Crysa T heddi hefyd, ni'n bod wrth i plygu rheina a rhoi nhw mewn boxes. Fydd yr EP ar gael, da ni'n gobeithio ar fynd mis Medi, gawn ni weld. Mae'r EP am bod am serial killers. So, Gobeithio. os gennych chi blant, peidiwch o dangos i'r blant.